Lolo, agyaman ta nakaror kayo motlangin iti pagbaludan. Kung naklakid din, agbayag kayo ijay. Kinasyanak ni Apo Diyos, Apog. Sana ngayon tulok a kinadakas ti rumingbaw. Iswari muwarti kinapudno. Asaan apudno dagiti kaso. Ngayon pabasol da kanyak. Nagdakas sa talaga dagiti taong umapal kada kayo. Aramidin dati amin, tapno maperwisyo kayo laang. Kasayatan nga ramidin tayo kadagiti kakasta at tao, ket ikararag tayo. Ikararag tayo ita. Asapay la kumata malukatan ti puso ken panunot da. Ket sardengan dan ti madi nga aramid da. Ket didan mang padakes iti padada tao. Para laeng iti bukod da nga interes ken pagragsakan. Lolo, Amom Apog. Sana rumbeng abalsen tayo ti dakes iti kinadakes. No diket abaken tayo ti kinadakes, babaen iti panagaramid tayo iti kinaimbag. Tano nagaramid tayo iti kinaimbag, naabaken ti kinadakes, Apog. Lolo, nakapanamon dagiti nagado at taong imediti balay. Idinamanda na nga pa kayo iti nagado akasong indarumda kada kayo. Nagado at talaga ti mangipatpatag kada kayo, Lolo. Maragsakamak, tauray kaskasan o. At adulot po magiti mamati kaniyak. Gaputan na sayat kayo iti uray asino, Lolo. Manong Elias, adda ni Manang Lagring. Apaya di mo pinastrek. Ipagam sa umuleg. Papaunag agam kunanamot anarugit ti saka na. Iso adi na kaya ti umunag. Anya nga iti sirbiti pagpigatan. Ala-ala, pastrekem nilagring. Pasensya ka lakumano. Naisturbo ka, Sir Elias. Nagado nga minti tao itay dito'y balayaw. Iso adyak imas asideg kada kayaw. Lagring. Mamin adu ka di ngay bagak jak kayat nga awagan na kiti sir. Amumet nga uray asino. Jak kayat tikas nga awag da kanyak. Kaya kayat ko pa ang berngasan da no. Awagan da kiti lolo. Apong, tata. Kas kada anya ditan nga awag itilakay. Basta didak awagan iti sir weno senyor. Ta nag-akomportable iti dayta. Pasensya kayo lakuman. Kaka Elias. Adda ka di parikot mo, Lagring? Kuwaga ka. Kasapulan ang maoperaan di anak ko. Kat masapol ti dakkel agatan.
Awan mo ti amok nga asit gano, di da kayo laeng kaka. Anya? Kaano ang maoperaan? Basta no adda ti busbusen may, maoperaan adagos kaka. Apay nga rod nga italangay may ka. No kakasta banag, saan arumbeng nga itantan mo? Kaka Elias. Paopera ang madagos di anak mo. Tapno sana kumaro tirik-rik na. Ikan kay ti mabusbus di ospital. Ken pare ti awas tuyo. Ta sigurado nga awan ti makatrabaho kada kayo gapo iti sitwasyon niyo. Agyaman na, Kaka Elias. Nagsayaat kayo at talaga. No awan kayo lang at jak amon ti aramida. Sana siya ti pagyamanam, lagring. Agyaman tayo ken ni Apo Dios. Agyaman ak unay iti Diyos, Kaka Elias. Kumusta kayo amin diti asyenda? Masaya kami may Kaka Elias. Kami mo tutulyos. Maragsa ka na unay iti dayta ng ko. Say-saya atin nyo ti trabaho yun dito yun. Tada kayo matlaeng ti mairanod. No anya man ti parikot. Ibaga ayo adagos kanyak. Tap no masulbar kat sa anen adumakel. Ay, wait Kaka. Agyaman kami unay, tikina yung bagyo ka na kami. Toto, kami ulit, kinabagyo ko na kami. Ha? Ni edumet ti dimteng. Anya ter aramiden na diti asyenda. Nakapasyal kamat diti masakupan ti dagag. Edo. Talaga. Dagam? Aging kakadita. Kat di mo pala maklon ti kinapno. Asakop ti dagak ti kayat mo at tagikwaen. Kukwak da jaya daga. Kinamkam mula eh. Naabak ka ni ti kaso. Edo. Adamin kanyak nga ebidensya. Amang ipaneknek, ako kuwak ti daga, akayat mo nga lain. Sapay la kuma, tamaklon mo na ita. Sana mabalin. Kukwak lang da jaya daga. Amo medo, saan na saya ti tao nga awan na pulos ti panakapnek na. Di nagisuro. Dahito'y tilaglagapam. At ang tulak taldo mo kanya. No para kanyak laing uray kukwamon dayjay adaga. Taan anuwag kumatinaglawa adaga kat nagbasit laing met a kwadrado ti pakaikaliak no matayak. Ngem, jak kayat
ang maagrabyado dagiti trabahador. Dagiti trabahador iti asyenda, nabayagen nga agnana edi jay. Di makel dagiti anak da iti dayadiso. Saan asyak ti agnomari jay, no di dagiti tao nga awanan. Amang namnam iti dayjay adaga. Tapno adda pangalaan da iti ipaunig da iti inaldaw. Diyan laban ti kaso para lang iti bukod ko pagimbagan. No digat pagimbagan dagiti tao ang mangilaban iti kalintiganda. Manong, madanaganak, amang ano nakarkaro pa iti aramidon ni Edo amang perwisyo ken ka, tadi na naala ti kay kayat na. Nagasagana kiti anyaman nga aramiden na, Ana. Manangaasi niya po Diyos. Amo ka din at tayo baybayan kontra kadagiti tao adakes di pa nagpampanunod na. Manong, No anyaman ti pagayatan tinamarswa pagbanagag. Nakasagana ak ang mga watana. Basta mo niya po Diyos, ti adday di kaungkag. Diyak polos ininteres timang lamang iti padakat tao para lang iti bukod ko pagsayaatan. Kayat ko pa'y asyak ti maagrabyado. Basta awan ti maikuspil ng runa dagiti marigrigat. Ta marigrigat dalangaro din, ikuspil mo pa'y. Manong Elias. Narigat yak bali na marigrigat. Amom dayta. Ta saan tayo met anayanak nga addaan. Bunga laeng ti amin a sakripisyo. Ken panagtrabaho. Dagiti adda kada tayo ita. Naparaburan tayo. Isungag balin tayo kumamet a parabor iti asinuman. Wan manong, jak tumalipatan dagita akanayon nga ibagbagayo kada kami sipud pay idi. Bayat nga dati gundaway tayo nga garami di tinasayaan. Iti uray asino. Arami din tayo adagos. Saan tayo nga ibagbaga nga inton bigat wenno inton madamdama. Ta saan tayo nga mo. No mang anges tayo pa'y, iti dayta kanito nga ingkedeng tayo, nga itutulong tayo kadakwada. Kaka Elias, nang yugak iti bunga ti prutas para kada kayo. Pagyaman ko kada kayo ta nakalasatan iti pagkajay anak ko. Maragsakan ak una iti dayta na mo aglagring.
Awatin niyo kumaday ito'y prutas, kaka. Bunga ti prutas nga adda iti arubayan may dagayo matlaang. Kasla naimas nga agpaiso dagiti prutas Madlaw kapuros. Un kaka, kapuros dagitoy. Amom, maragsakan ak unay kayat nakngaykan. Imbes nga itid mo kanyak dagita. Ilakom langin. Tapno adda mainayon iti usarin nyo ijabalayo. Pakaragsakak timangtid kada kayo, kaka Elias. Isu asapay kumata, awaten niyo. Malaksid iti kararag ko mataginayon kumati sa lunat yo. Daytoy laeng meti amok pangsubad ko gapu iti kinaimbagyo, kaka Elias. Naawatam ka di aming embagakan ka, Bruno. When boss, naawatak. Nasayat. Kaya't kami patong paldayta iti kabita na panawen. Tapno may kaniti leksyon. Dayjay ng Elias. Matungpal, tibiling niyo, boss. Siyak ti makamay ti amin. Nasayat no kasta. Bruno, jak kaya ti palpak. Amom dayta. Uwan, boss. Siga ti boss ko. Iso ajak to nga rod pumalpak iti daytoy. Lolo, nagpigsa ti mapadpadaanan na bagyo. Wen nga rodapok. Agsagana ka. Sikan ti mang maneho iti truck. Ipantay ti evacuation center dagiti adday ti malaylayos adiso. Awagak meten ni Emilio. Pagbakwitan na dagiti adday ja asyenda. Taumakar na iti dakkel abalay, nga adda iti nangato apas sa ti asyenda. Sige, Lolo. Nakasagana ko nagmaneho. Ingkalaan ti kalugong mo apok, tamalamisan ti ulom. Lolo. Awagak met ni Kapitan. Ibagak at tumulong tayo amang urnong, kadagiti kalugaran tayo, amang ipan kadakwada iti evacuation center. At dayta, nadadailan ti pundasyon, ti irrigation, nga aggapo iti dam. Sigurado ang madadail daytan, no pumigsa ti danom. Nagturong amin, iti asyenda nila kay Elias, ti napigsa danom.
Magabalasan ni Boss Edo. Iti day jay alakay. Ni Boss tinawag. Hello, boss. Kumusta? Di paparamid ko ka? Mission accomplished, boss. Lasaya at nukasta. Dayta magusto kang kata nalaka kang karkaraw. Basta para kata kayo, boss. Itagla nung si Aramidan na jay alakay Elias no mapukaw amin tagiti saksakit na at at tao. Sigurado ang mapagtito na jay. Gapoy tinalaos asakit tinaham na. Ha? Gamit kami unay, tikina yung bagyo ka na kami. Agyaman tayo iti Diyos, tasan pa yadimteng ti bagyo ket nayig kayon iti evacuation center. Wanta ka! Agyaman kami unay iti Diyos, tahan na kami abinaybayan. Ibagayo laeng no adda ti masapulyo, ha? Taramidan mi met ti kabailan mi. At tumulong kada kayo. Wanta ka! Agyaman kami manahe. Natan, agawid tan. Masapol nga agluto tayo iti makan para dito evacuation center. O, lolo. Manong aginanakan. Da kami ti makaamong agluto kadagiti kakadua tayo dito'y balay. Awaanin apulos ti inanam. Kaya't ko ti makasigurado. No nasaya at metlang ti pan nakaloto dagiti makan a maited kadagiti tao. Manong, Narigat ti sitwasyon data. Kakaasid naman iti evacuation center. Kalpasan na, saan dapay ang makapangan ang nasayaan? Iso agayat ko ang siguraduen ang naimas ken nasustansya metlaeng ti ipaunegda. di kagdanag manong, aramiden mi ti aming abiling niyo. Doan niya ti kanen tayo, isumet laeng ti kanen dagiti pakanen tayo. Aginanakakit din. Ana, jak marik na ti bannog ko. Naragsakak iti aramide. Iso adinak nga rod paginanaen. Tadumting tumet lang ti kanito nga aginanaan. Ah, Alakit din. Agluto kayo pa iti napoy. Tas siya kon ti makaam mo. Kadagiti masida ang maipan iti evacuation center. Kumusta dita Hacienda Emilio? Naramid yu kadimot laeng dagiti bilin ko?
Wan Mang Ilyas, iso na lang tantapay saan miya nayakar. Dagiti adday ti laod ti asyenda, duapay a pamilya ti adday jay. Anya pay lat kukuan nyo. Apay adiyo pay laalain ida. Saan kami ang makabalaw iti karayan agturong iti ayanda, Mang Ilyas? Itilangan kalsada ng agkapo iti ayan nyo. Di mabalin na bagnaan na mapan iti ayanda. Sige, Garod. Ana, dakayon kadagiti kakaduan ti mapan iti evacuation center. Amang itulod iti kanen dagiti adday jay. Wen mano, Mapan kami kininatan ni ti asyenda. pumigsa na pumigsa ti bagyo manong. Apay amapan kayo pay laijay. At dati agururay iti tulong ijay. Alala, agtignay kayon kadagiti kakaduam. Napateg titunggal ka nito. Jaske. Ito'y pe anadadakila na kitilugan. Kasano da ito yan? Nagpigsa ti bagyo. Naabutan ako ni ti bagyo dito'y dalan. Dumakkel ti danome ti kalsada. Dumsagak langan dito'y kotsek. Mapanakiti na nga ito ang pasat kalsada. Ang mga lumayano dakpay, nagtalinaya dak dito'y. Bruno, ito'y pingararayan ka. Tumakkel ti dano. Agturong akong dito, boss. Nagpigsat na nung agturong dito'y ayang kong agkapo itirigasyon na tinatao ko. Oh! Yaman kami iti parang kulo mo ka na kami. Nagalit sa kami, Tata Elias. Aganad kayo amin nga dalitoy. Agtalinaeg kayo ditoy. Aginggang agsardeng ti bagyo. Ha? Ay, Tata, yaman kami man ay Tata Elias. Iti yung bagyo ka na kami. Emilio, sigurado ka kadi nga awanan ti makasapol iti tulong iti amin apaset ti asyenda? Juan Mang Ilyas, nayagda aminan dito inaran tayo ng evacuation center dito asyenda. Sikapay lang nga rod ti makamukadakwada ditoy, ha? Di bay-bayan dagiti adda ditoy. Bastante ti apas tuyo nga agingga iti malpas ti bagyo. Juan Mang Ilyas, agyaman kami.
Agyaman tayo kini Apo Diyos. Saan na tayo binaybayan? Wen Mang Ilyas? Ala, agsabli kami ni Jebalay. Ado pa'y tinasken nga asikas wakitjay. Anya nga tano, agtalinaid kayo pa dito, Mang Ilyas. Delikado itirwar. Tanadadahil gayam ti irigasyon. Sigurado dumakkel ti danom, aga po itidam ti danom nga agturong ditoy. Sa nakmet na makatal na, no adak lain ditoy. Naguna no, amok nga dapay rumbeng ang matulungan. Sa naman, tatrak tilugan mi kininatan nga agsubli ijay balay. Awanan! Mali po sa kulitin ang pwestuwa kitay. Matayaksan! Kilata nagagkote panagikis ni Bruno itay. Namuklatan mo na pinapasama kang Juana. Ang languya, naging kayo na dyan po ultimasita kayo. Ang languya na Ditakan ka ba? Tapos sa anak ang mayanod. Whoops! Kumpwetak dito eh. Ay na, lagpig sa ayos dito nom. Sigurado nga ang taon na ito yan iti irigasyon. Nagturong iti asyam ni Elias. Kasala, maparparot ti poon ti pasita kayo ang nagkatag. Alam, Itali! Nga ipawak migan ka! Nagyamanan, ang nakakita kanya kiti nga tuwe karangkay. Anday ka, isang patdakan diti truck, Edo. Idiretso da ka ninyo ospital, Edo. Ha? Lolo, napukawan ti puot na. Dara sa mapok, ipantay di ospital ni Edo. Kumusta kan, Edo? Elias. Agyaman ako na ikada kayo, iti apo ko. Noawan kayo lang at nakakita kanya. Diyak lamon, noon niya tinagpanagak. Amagan, noon na tayo ako. Agyaman tayo kani Apo Diyos. Instrumento na kami lang iti Apo ko. Tapno, makita da ka iti ayan mo, kat matulungan da ka. Nagsayat kayo, Elias. No, sabali kayo lang ata. Amagan, mo binaybayan da kon. Gapu iti inaramid ko iti kalabas. Sigurado nga, agragrag sakdapay no matayak. Agam, sabali kayo, tinulungan dak. Ken, binantayan dakpay diti ospital. Gaputa, kayat ko ti makasigurado nasaya atin di kasasaad mo.
Jaga mo di sawag. Jaga mo kasanwa sumangwag kan ka, Elias. Nagsayat ka unay. Kat, mababayin ako unayan kan ka. Di nagpulos binalas, itilaksid, tinagado pa ng dadail ko iti kinataom, iti matang ti kaduan. Imbagbaga kagamron ka. Kan lonya pa ita pamadpadaka sa sinasoop kontra kan ka. Ito'y kalatan ang tulong kanyak. Gamuto ba ito ti Rumbeng? Saan na mabalin at piliyek ti tulungan? No inikan nakmat ni Apo Diyos iti kung daway at tumulong. Tamin na nasaya at nga aramid kat nagtaod dayta iti Diyos. Elias, Agtungtong palak lang iti kayat ti Diyos sa Rumbeng nga aramiden tayo a pinarsuana. Uray dakas iti panagkuna tayo kat Rumbeng a tulungan. Tabareng no dayta ti agbalin na dalan tapno sapulen nati kinaimbag. Kat talikudan lang ti dakas nga ramid na. pakawalan nak, Elias. Pakawalan nak. Mabain ako na yan kan ka. Manong, naidasaren ti makan. Apag iso ta nakaawid kan. Agdigo saklaeng ana. Kadwaen mi kininatan dagiti mapan agiwaras iti relief goods kadagiti naapektaran iti kalkalpa sa bagyo. Awan na pulos ti ina na Manong. Mabalin mo met nga ibaunlatan dagiti kakadwa tayo dito balay. Ken dagiti talkam iti asyenda. Nga isudan ti makaamu amang iwaras kadagiti relief goods. Tapno makainanakamet. Yakmat lang makatal na diti balay, ana. Ken kayat ko asiguraduen, husto ti may waras. Kayat ko makita ti kasasad dagiti kalugaran tayo. Kas tameten dagiti adda yasyenda. Manong. Sana bale? Ta mga naktulangan iti dalan. Agbalon kami langan kadagiti kakadwak tapno makapanganda iti anyaman nga oras akayat da a panangan. Hala, iwaras tayo amin dagiti adday ti truck a relief goods. Tapno saan amaktangan dagiti agururay a nakapila. Wen Mang Elias. Wen Mang Elias. Sige kakabsat. Magpila kayo laeng. Tapno, maikan kayo amin. Agtitinulong tayo kakabsat. Makaon tayo matlaeng gapoy ti gapwanan tinaranggas sa Bagyo. Wen Mang Elias. Kabalan tayo amin adunte nga didigra kada tayo basta agbibinadang tayo.
Anya ti masapul mo. Pangaasim Edo. Sardengamon ni Manong Elias. Awan mo ti madingar aramiden na kan ka. Di kag danag, tasana ka mang riribok, ana. Kaya't ko lang nga kasarita ni Elias, ta ada na patag nga ibagakin ko, ana. Kwa. Awan ni Manong Elias. Sana makataltal na iti unag ti balay dayjay. Aduunay ti araramiden na. Madama pa'y papaistimar natin na dadahal nga irigasyon. Dayjay ti makagapo. Iso ang nagpaspas adim makkel ti danom idi nagbagyo. Himbag nga rod ta nakabakwit dagiti apektado. Iso amay salaeng ti kaswalti. Kuha. Makipagrik na iti napasamak iti katalag mo, Edo. Agi amanag, ana. Amang ano mabayagan ni Manong Elias, agsublikan tulaangan tapno saan ka amatagtaka na mangururay kan kuana. Nakasaganak nga aguray, ngaging gati sumangpet. Kaya't kung amin na talaga makasarita, oray no aguray aklangan dit ako check. Sana mabalin nga aguray ka dito'y Kate. Agunget lakit din ni Manong Elias numadanon na ka dito'y ruar. Hala, umay ka, umunag ka. Iti salas ti pangurayam kini Manong Elias. Jack ninom nama, madanon ka dito'y balay. Edo, kumusta kan? Kastoy, Elias. Apaman ang nakarwara kito ospital, nagdiretso akong dito'y balayo. Makita ka nga rod kat napigsakan. Wen, nagsublin ti sigo na pigsak. Maragsakan akparakan ka. Anya ti maipay ko ken ka, dinanon nakpay dito'y balay. Sakbay nga isukok ti bagik kadagiti pulis. May ba nagtikayat ko nga aklonen kan ka? Anya ti kayat mo asawan. Kan apaya sumuko ka kadagiti pulis ako nam. Elias, siya ti responsable iti panakadadal ti irigasyon nga agturong iti asyendam. Anya. Kasla, siya ti nang pataykan ni Bruno makannawan ko. Ta siya ti nang ibaon kan kuana, adadaelan na ti irigasyon. Tapno agturong amin ti danom iti asyenda, kat mapektaran amin dagiti agnanay di jay. Edo. Makunkonsensya at gapoy tinapasamak kini Bruno. Kan gapoy ti kinaimbag ngay pakpakita yung kanya. Pakawanin na ko ma, Elias. Sikat kayat ko ama perwisyo kan may sagnak ngam nagbalatag amin kanya. Nalpasen ti amin, Edo. Awanen ni Bruno. Nalabit. Iso as si bibiyag ka, kaputa nakita siguro ni Apo Diyos ti kaunggam, mabalin ka pa'y agbaliw. Kat agsubli ka kan kuana. Iso saan ka isagmak? Kat si bibiyag ka pa'y ngaging gaita. Elias. Wenedo, kasta ngamin ni Apo Diyos. Uray dakas, ikan nalatay ti gundaway ngagbalbaliw. Ken,
agsublikan ko na. Kaya't na tayo ang maispal, iti manangalilaw, asilo ni Satanas, amang sukir kan kuana. Kasta ti kinapateg dagiti tao, iti namarswa edo. Elias? Iso ano, anya ti rumbeng, ken nasayaat, iso nga rod ti aramidem, edo. Lolo, nagado ti naganrol it atawan. Gapo iti libre pagadala na pinaramid yo. Husto, tapno makatulong tayo kadag iti estudyante, kaya't na ti makaadal. Kang runaan kadag iti naganak marigatan, magpaadal kadag iti anak na. Lolo, Uray ti libre a diagnostic center, dakkel atulong dayjay. Para kadagiti adda problema na iti salon adda. Tapno saan da pala amapan iti mabayadan. gusto kayo lolo. Nagado ti proyekto yo apasiga libre. Isoan nalaos mo ti yaman dagiti adday ti turay. Gapo ka dagiti proyekto yo lolo. Ke tagyaman ak unay kengka. Apok, kadwa ka kadagiti amin a proyekto a napanunot ko tapno maipatungpal ket pakairanudan ti kaadwan nang runa dagiti awanan. Dayta tinadakkelak nga ramid yo lolo. Insuro nak nga agbali na kasken ka. Ket agyaman ako na iti Diyos. Tanupay nasapak ana ulila. Kat si kamat tinted na anang padakkel kanyak. Ipatpatag ka unay-unay, lolo. Ipatpatag kamet unay-unay, apok. Uray may sakan nga abogado. Panagriknak ket sika pay laeng ti ubing anatan. Akanayon akad kadwa kiti sa dinuman apapanak. Nagsapa ka na nakariing, Manong. Iturog mo pa'y Diyakon makaturog. Masapa ka mapan iti venue ti medical mission para kadagiti lumugar. Manong, adda dagiti doktor ken nurses ijay. Kastameten dagiti kakadwa tayo anaayat at tumultulong. Sana na masapul amapan ka ijay. Hinanampay laang, Manong. Kaya't ko siguraduin maasikaso amin dagiti adda ijay. Ken imbagakmet nga adan tulatta ti kanito ti panaginanak. Manong. Di ka kadi madanagan. Takabayla ko rayno 70 ti tawen ko. Adda ko mapsutak no nakamulaga taklatan ni dinto ta mukmet. Nga adda pa'y ti kabailak nga ramiden anasayaat para iti padak a tao.
Kumusta kayon ditoy? Ayos kami, taka! Ano na, makikita na kang ayos, men! Ayos kami lang, Tara. Nasaya at unay no, ayos tayo amin. Si Kangay Alma, nakaala ka din iti agas sa kasapulam. Wan Tata Elias, kompleton. Naimbag nga rod ta, adda to'y medical mission na proyekto yo. Iso adya kung bumatang iti maintenance iti naldaw. No, adda pa'y masapol mo, mapan kalayang iti libre a klinik tayo, ha? Uwan Tata. Ay na, agyaman kami unay kada kayo. Nagsayat kayo talaga. Apay nga rod nga agsangit ka ngay. Gaputa, maragsakan unay Tata. Adda tao akas kada kayo asilulukat ti puso na. Amang tulong kadagiti awanan nakas kada kami. No, nagaramid akman iti kinaimbag saan asya tirumbay nga may dayaw. No diket ni Apo Dios, taiso ti akimbilin nga agaramid tayo iti kinaimbag iti uray asino. Happy birthday, Lolo! Agyaman na kapok. Agyaman ako na iti Diyos ta nadanon ko. Ti kastoy nga edad ko ang nakaradkad. At ti regalo kada kayo, Lolo. Amo ka diyo kaya ti maragregalwan. Ang gimatang nga iti regalo para kada kayo? Nagtaktak ka pa'y laagi mata nga pok. Amok mo na busy ka akanayon iti trabahom. Uray ka sa no pati kinabisik no para kada kayo, Lolo. May sapulak iti oras dayta. Anya nga ida iti regalom. Kitain nyo, ha? Nan kita man. Ha? Sapatos mo Wan, Lolo. Dandani may samot ngaminan tis usarin nyo sapatos. Iso, gimatang ako niti kasukat ti sapatos yo. Komportable ak ngamin iti usar ka sapatos ko. Ken, wag ko matinagado a sapatos. No, jak mat mausar amin. Itulong ko lang tigatang ko iti sapatos ko ang nagngingina. Sana balet, ha? Ingkatangan kayon, Lolo. Tulong kon kada kayo. Ha! Manong, dimtengan dagiti litson nga inorder mo. Ha? Kastaya, alangarod, isagana tayon tapno maiwarasen kadagiti tattao. Sensya ka lang naman ito, narigaw mo ka na. Kasangay mo. Agyaman ak unay kada kayo kakabsat. Kas iti kanayon akidkid dawag kada kayo. Tunggal kasangay ko. Imbes asyak ti sagutan ken igastusan yo. Kitain nyo pa'y nga muna ti aglawlaw yo. No adda ti makasapol iti tulong yo. Ta isuda ti unaan yo at tulungan. Tagsakmin ti, mang sagot kang kay ti kasangay mo, Tata Elias. O ang pereda, iti aduman ay tulong mo ka na kami. Mawatan kayo kakabsat.
kasla siya kon ti sinagutan nyo, no pinakan, wenno tinulungan nyo dagiti awanan. Dayta ti kapintasan asagot nyo kanya kakabsat. Naragsak at nagkasangay mo, Elias. Oh, Edo, imbagmanta nakaumay ka. Amo ka kasangay mo, isa di mawasak. Kaya't kayo mata makita, Elias. Maragsa ka nakuna ya nakakita ken kata. Nagdakkel tinagbaliwam. Manipod nakaruwarkan iti pagbaludan. Sikat yung nagtuladak tapno ang malinak mata na saya at Elias. Iswa tarigagayak ti panagbiag mo pa'y itinapao tapno ag-adupay tinatulungan. Manong Elias, manipod pimanaw dagiti tao akas laawan ti gaganay kayam. Nabanugak la siguro, Ana. Agina pa'y langarod manong. Apag iso no mangantayon no madamdama. Mariknak maten ti bannog ko, Ana. Kasla, kayat kon ti aginana. Iso nga rod ako nag-ayina ng pailaeng manong. Ayan ni Nathan. Ada iti opisina na dito'y balay. Mabalin nga ayabam. O sige manong, mabiit laeng taayabak ni Nathan. Adda ka ti bagayo kanyak, Lolo? Awan bakit di apok. Kaya't kala ko ba makasarsarita? Itaman pa'y, Lolo. Basta apok. Kaya't kalaeng makasarsarita, ita akan ito. Sige, Lolo. Kahit ko dayta, manmano kayo ang makasarita itinapaot. Taagpata tayo mata nagado tararamidan na. Apok, dagiti bilin ko kan ka. Di mo liplipatan, wen? Ha? Kaya't ko, uray awanak ton. Itultuloy mo, dagiti narugyak. Saan nyo ngay sardeng titumulong? Ti agaramid iti nasayaat. Tabayat nga itultulok ni Apo Diyos nga umang-angas tayo. Kaya tasawan dayta nga ikan na tayo met iti gundaway nga agaramid iti kinaimbag. Well, Lolo. Laglagi pag akanayon dagiti biling yo. Agyaman na kapok. Daragsakak. Tamok nga adday tinasaya at nga ima. Dagiti mapanawak no bilang. Apay adimot labumangunan ni Manong Elias. Itaman pa'y analadaw ang makariing. Mapanaglaangan iti salad na. Orasan ti panagarmusar. Manong Elias! Manong! Aldawan! Agarmusar tayon! Manong! Apay nga di pulos sumungbat.
Agyamanag. Sana nakalakti silad na. Manong, agriing kayon. Manong, agriing kayon. Saanan nga? Agang angas. Tikabsat ko. Manong Elias. Manong ko. Pinanawan na kami matgaya man. Saan mi anapupuutan? Manong Elias! Intultuloy mo matgaya man. Tinaginana. Manong ko. Manong. Lola, apa yan? Apog. Awanan ni Lolo mga Elias. Lolo! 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 Manong ko! Awanin na talaga. Awanin ni Lola! Lolo, diyak lang pag-arop at irigalo ka sapatos sa parakan ka. Kat isunti maudi ang sapatos sa may suot mo. Umunapay lang aldaw asan kayo na makasarita. Kat kailiw kayo una yan. Nakaduti tao ito, Lolo. Nagaduti agladladingit ito ipapanaw iyo. Attorney, makipagladingit hak iti si bubukala pamilyayo iti kaawanan ni Elias. Agyaman hak, Tata Edo. Elias, agyaman ako na ikan ka. Napaliwan, itaray ti biyag ko. Gapu ka nang itinasaya at apagsarmingan ngayong pagpakitam. Kabusor, ti panangkita kan ka itinuna na. Hanggang agtuyak ita. Aglulwa, gapu iti kawan mo. Nagsaya at tinagtungpalan ta, kanagbalinta na singed, iti tunggal maysa. Gapu matlaeng iti kinaimbag mo. Ato ti maladingitan, gapu iti kaawan mon.
Kat may sa akong kanakuana, Elias. Kakabsat, amok amalidayan kayo, gapu iti kaawanan ni Lolo Elias akad kadwa tayo. Agpapada ti marikrik na tayo ita. Engem kayat kung ipalagip kada kayo. Ngawan Apulos, tinagrabyado na nga ore asino iti si bibiyag. Da kayo ti makapanagnak iti dayta. Dayta, nakasingsing Ay, ako saya ka tapos talaga, nay. Tatay Elias. Wala tapos ti makasinuman Sing-sing ti ko kuala. Wala mo na bako na tasino ken para torne. Nukas ta nga rod. Sana rumbang amalidayan tayo iti papanaw na. Tamo tayo ti kinaimbag na. Sigurado mat, nga ipatpatag niya po Diyos ni Lolo. Isu ti makamo iti pagsayaatan na. Siguro, nakita ti na Marswa, anabanugan ti pisikal a bagina. Isu pinaginananan, kayat na makadwa. Ayat ti na Marswa, no paginanaan nan dagiti nalintag at tao, ngagtamtamad kan kuana. Kanlaglagi tayo, adumteng ti kastuyakan ito. Ti papanaw tayo, dito lubong. Imayak dito asyenda, takayat kayo ang makasarita amin. Wala torne. Anya ti may paimikan ka, attorney. Wala torne. Anya dahi attorney. Kas panagtungpal iti bilin ni Lolo, idi si bibiyag pa Inasikasok dagiti papeles para iti panakayakar itinagan nyo, dagiti titulo ti daga asuksukayan nyo. Ha? Di mi pulos ti namnama nga dakasta abilin ni Tata Elias. Unay na nagsayaat. Nagsayat ka Da kami latan ti pinampanunot na nga ore awanen. Nagsayat ka talaga ni Elias. Kasta, ti kinapatagyokin ni Lolo. Ore asino, napatagkan kwa na. Amuyo mat ti kanal niya bagbagana. An-anwen na tinaglaw adaga. No nagbasit lang a kwadrado ti pakaikalyan na no pumanaw. Uwan, attorney. Kanayon na nga ibagbaga dayta. Elias. Mamangkit ang ibagbaga na. Ay, tayo ka mamangit. Sapay kuma, taore awanin ni Lolo, ket itultuloy yulat ta ti timpuyog yo dito asyenda. Agbalin ko mga inspirasyon kada kayo, dagiti kinaimbag ang pakpakita na. Uwan, attorney. Mangnamnama ka. Wala to Saya ni. ka talaga ni Ay, Tatay tama ka. Elias. Saya ka talaga ni Elias. Ket di kagdanag, agtultuloy latta dagiti proyektong in Rogina para iti asino man,
nang runa dagiti awanan. Ken itultuloy tayo ti tumulong nga awan urain tayo asubad na. Tadakdakkel ti supapak ti namarswa, kadagiti tao asumursurot iti pagayatan na. Santiago Kapitulo 3, versikulo 13. Adda kadi masirib kan man nakaawat kada kayo? No adda, masapul nga ipakita na babaan iti nadalus a panagbiag na, ken dagiti nasayaat nga aramid na, ang mabuyugan iti kinapakumbaba ken kinasirib. Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 1 agingga iti 2. Adda tiyempo nga intuding ti Dios apan nakapasamak ti amin na banag diti lubong. Intuding na ti tiyempo ti pannakayanak, ken tiyempo ti pannakatay. Pagsarmingan. Isursurat kaniti direksyon ni Jovi Dupais, Sound Effects, JR. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.